Mangkèn kan laèn. Atè arassa caltong, enga' bâkto apolong, ta' bisa ngakan tèdung, enga' ka dhika sèttong. Dhika enga' jhârângkong. Allahumma sholli ala Muhammad. Jat. Hak, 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 dâ' remma kakèna. Sènga' mon ngandung cè' ta' santa' rembi' marèna kakè. Tèka cè' bhungana ngaralo' teman orèng ghântheng karo satèyana. Allahumma sholli ala Muhammad. Korang kèyaè, ko. Cè' padâ bhentang binè kakè, Lè'. Korang. Pon, saya ulangi. Diciptakan mati selama 4 bulan. Dari 4 bulan sampai kandungan 9 bulan, hidup. Kita hidup di perut ibu selama 5, dilahirkan. Terus, Na', terus, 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 ajjhân terus, terus. Oe, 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 oe. Ya kan dâ' iyâ mon na'-kana'. Lahir sampè' mangkèn kaulâ bân ajunan èpaodi' bi' Allah. Berarti sadhâjâ sè hadir nè, kaulâ bân sampèyan ampon lastarè ngalamè matè sakalèyan, ghi? Marè ngalamè odi' sakalè. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan marè matè lambâ' karna èghâbây matè dâ'-adâ' bân marè odi'. "Wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum." Ghu'-lagghu' bhâkal èpamatè polè sampèyan. Itu kata Allah. Nanti manusia sampèyan akan dapat, akan sampai kepada waktu di mana sampèyan akan diwafatkan kembali. Tsumma yumitukum. Lalu Allah akan mematikan kembali. Tsumma yuhyikum. Marè matè bânnè marè, tapè èpaodi'. Mangkana manossa nèka ngalamè matè du kalè, ngalamè odi' du, torè pèkkèr. Mon èkèr-pèkkèr, ka'emma lanjhâng antara matè bân odi'? Lanjhângan odi', ing. Ter-pènter rèng Blimbing, no. Lo' èpèkkèr ghâllu, ka'emma lanjhâng odi' bi' matèna. Odi', ing. La ongghuwân, manossa nèka lanjhângan odi'. Matèna lambâ' coma 4 bulân, hadirin. Matèna 4 bulân. Odi' sampè' mangkèn, bâdâ sè omor 60, bâdâ sè omor 40, bâdâ sè omor 50. Ghu'-lagghu' matè polè, marè matè. Èntè' ghâllu. Yâ odi'i polè, kok. Marè matè, èpandi'in, èbhundu, èbhâjângaghi, èkobhurraghi, èpaodi' polè. Dhâddhi, Sè kemma sè nyambit, yâ, Ka'? Pamolè papolong bân rèya rèya. Duwâ' jâ soro molè kabbhi. Dhâddhi, 4 jhâm mon èpapolong matèna manossa, matèna ghulâ bân sampèyan nèka mon èpapolong dhâri lambâ' sampè' ghu'-lagghu' sekitar 4 bulân 4 jhâm. Sementara odi'na kaulâ bân sampèyan mangkèn bâdâ sè omor 50, bâdâ sè omor 60. Budiyân saamponna odi', ka'dinto ta' tè-matè polè sampè' ka sowarghâ. Ghulâ bân sampèyan sè èkasossa bânnè matè, tapè ma ba'dal maut. Samarèna matè nè dâ' remma ghulâ bân sampèyan. Mon mas'ala matè, hadirin, sunnatul hayah. Matè nèka parkara sè ta' bisa èsèmpangè. Ghellem matè, ta' ghellem matè. Lo' bisa. Mangkana ayatta ghellâ', "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Kabâlâ Muhammad, matè sè sampèyan kabbhi padâ nyèmpang dâri matè, padâ buru dâri matè, padâ ta' endâ' dâri matè. "Fa innahu mulaqikum." Matè nèka bhâkal mangghi'i sampèyan. Matè sè mangghi'i sampèyan, bânnè sampèyan sè mangghi'i matè. Mon sampèyan sè mangghi'i matè, ghâmpang, jhâ' pangghi'i lè ta' matè. Sè rèpot nèka, bânnè ghulâ bân sampèyan sè entar ka matè, tapè matè sè entar dâ' kaulâ sampèyan. Mangkana manossa nèka ta' bisa pagghun matè. Sè èkasossa bânnè matè, tapè ma ba'dal maut. Marèna matè kèra-kèra salamet napa bhunten? Marèna matè kaulâ bân sampèyan bhâjhrâ napa bhunten? Pramèla ka'dinto pas bâdâ acara haul jâ-rajâ kadhi ka'dinto mangkèn. Tadâ' laèn tojjhuwân, kèng ma'lè almarhum sè dâpa' omor. Kemma orowa, no. Mon arè bânnè almarhum, Pa', ghântheng anga'na. Ma'lè almarhum sè dâpa' omor ka'dinto sareng Allah èpasalamet, mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, saya ulangi. Dhâddhi, mon abahas erruh, mon abahas masalah orèng matè, torè akal sabâ', torè kabiyasaan sabâ', torè tèngghu dhâbuna Allah. Ternyata Allah adhâbu, "Tsumma yuhyikum," sampèyan budiyân pan marè matè èpaodi' polè. Dhâddhi ta' osa bahas maso' akal ta' maso' akal. Masa' rèng matè odi' polè? Masa' rèng matè odi' polè? Ta' osa samangkèn, hadirin, mon bâdâ orèng ta' parcajâ jhâ' matè nèka odi' polè. Nabi Muhammad ketika menyampaikan surah Yasin, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atsarakum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin." Wa atsarahum. Lah, Nabi Muhammad ngabâlâ, "Inna nahnu nuhyil mauta." Kami akan menghidupkan orang-orang yang mati, kata Allah. Bâdâ sèttong rèng kafir nyamana Asi bin Wa'il. Asi bin Wa'il ta' parcajâ mon rèng matè nèka odi' polè. Ngala' landhu' kobhurân laju pas èkalè. Ngalè-ngalè kobhurân, tolangnga pas èlong-polong, èbâddhâi sak, jhâ' mangkèna pas èghibâ ka adâ'na Kanjeng Nabi. "Ya Muhammad, ayuhyi rabbuka hadzihil 'idhama ba'dama baliya wa rama?" Pangèran sè kemma sè maodi'a tolang sè ancor rèya? Pangèran sapa sè bisa majâgâ dhâghing sè la tadâ', tolangnga atal-talan? Nabi Muhammad ta' ajâwâb, Allah sè ajâwâb. Jâwâbhânna bi' Allah èsabâ' è surah Yasin. "Qul yuhyihal-ladzi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin 'alim." Qul, kabâlâ Muhammad, "Yuhyihal-ladzi ansha'aha awwala marrah." Sè bhâkal maodi' tolang jiyâ, Zat lambâ' sè aghâbây dâ'-adâ'na. Anapa mè' ta' èjâwâb? Sapa sè maodi'? Allah. Anapa mè' ta' èjâwâb Allah? Tapè èjâwâb, sè maodi' Zat sè aghâbây dâ'-adâ'na. Napa maksoddhâ? Kaulâ bân panjhennengngan èajhâk mèkkèr, mon Allah aghâbây dâri tadâ' ka bâdâ bisa, napa-napa polè mangkèn la bâdâ, kèng rosak pas ta' bisa'a èpabecce' polè. Jelas? Tadâ' kaulâ bân sampèyan lambâ' bi' Allah èpabâdâ. Dâri tadâ' ka bâdâ bisa, napa-napa polè mangkèn la bâdâ nèka kèng rosak èpabecce' pas ta' bisa. Jepang aghâbây sepeda motor nyamana Yamaha. Onèng Yamaha? Mangkana ènyamaè Yamaha polana dâri Jepang. Jhâ' sakèng dâri Mekka, ya Mahmud. Jepang bisa aghâbây Yamaha, bisa aghâbây Jupiter. Mangkèn Jupiter la bâdâ pas rantayya pegghâ', lampuna matè. Kèra-kèra Jepang bisa enten mabecce' rantay pegghâ'? Jhâ' aghâbây sapèda bhâkal lambâ' bisa, napa-napa polè la bâdâ kèng rantayya pegghâ' ta' bisa. Mangkana, "Qul yuhyihal-ladzi ansha'aha awwala marrah." Kabâlâ, sè bhâkal maodi' tolang jiyâ, Zat sè aghâbây dâ'-adâ'na lambâ'. Mon aghâbây saos nèka bisa, napa-napa polè la bâdâ mangkèn kèng rosak ta' bisa èpaodi' polè. Nèka ghâbâyân kabbhi, hadirin, dâri tana sè èghâbây. "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Manossa èghâbây dâri tana, bân bhâkal abâli ka tana, bân bhâkal èpajâgâ dâri tana. Tana. Mangkana ayat nèka mon èghi'-ghighi', ghulâ bân sampèyan bân cobik sapopo sakalèyan. Padâ tanana. Tana, tapè bâdâ proses. Mangkana neng ayat sè laèn, "Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin." Allah aghâbây manossa min sulalah, dâri saripati. Dari mana saripati itu? Min tin, dâri tana. Abâli ka tana. Manossa rèng bhâlimbing adhâ'âr nasè', nasè' èng dâri tana èko. Bu nasè' èng dâri tana adhâ' remma dinna' rèng. Cè' kajâna lopot. Nasè' èng dâri beras, baru beras dâri padi, padi dâri, hah? Pajhâ'. Padi dâri bhungka, bhungkana tombu abâli tana kabbhi manossa. Tana, sapora? Kèyaè, tana. Kèng mon kèyaè sèna? Kèyaè Muhammad Makki, Imam Bukhari, Kèyaè Gus Siddiq, Kèyaè Muhammad As'ad nèka makè ghâbây dâri tana nèka, tanana tana ghâlis. Mangkana tè-potè dheng-ghedheng. Ghâlis. Sè nèngghu mik rèya tana kobi. Ca' ghellâ' padâ kobina bân kakè. Wong ko' èkobiyaghina bi'-dhibi'ân. Arèya kobi padâna. Mè' rè potè. Nè'-binè' rè makè la potè ghu parcajâ. Ghulâ jhâ' karomowan sè potè, jhâ' lè'èrra celleng. Jhâ' akopa'. Mangkana ghulâ lambâ' partama kali ceramah nèka lo' ngangghuy kalambhi potè. Ghulâ ngangghuy kalambhi celleng. Arapa? Lè ta' dhâng-peddhâng jhâ' celleng. Mon cellengngè kan. Tè ghulâ lambâ' nèka tèngghu. Kalau video saya yang awal-awal pastè ghulâ ceramah nè ngangghuy kalambhi celleng. Kèng panabit pas è Madhurâ ghulâ pas èobâ bi' orèng, polana kalambhina celleng tho' pas èkabâlâ kèyaè celleng. Kapan ètolès, "Hadirilah ceramah agama bersama Kiai Celeng," iku. Ya kan celleng, bâdâ sè ngoca' celleng, bâdâ sè ngoca' celeng. Ambu pas kalambhina potè, Bu. La torot potton, la potton. Abâ ghulâ, abâ èngghi bânnè kèng ta' andi' koca' potè ghulâ, Ka'. Mè' akoca'an celleng. Nèka mon pas ghulâ pas kalambhi potè, pas surban potè, pas koca' potè, kan karè mowana celleng bi'-dhibi'ân. Dhâddhi mon èbhârengngè koca', bhârengngè surban, mowa lo' cè' peddhângnga jhâ' celleng. Ya celleng kèng celleng manis kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan, odi' napa bhunten? Jhâ' pèkkèr bân akal. Masa' è alam kobhur odi' polè? Jhâ' pèkkèr bân akal. Bânnè urusan akal. Palècèpon Allah odi', oh. Jelas ngghi? Paham? "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadah, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Lalu dikembalikan kepada Allah. "Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Lalu akan dibalas terhadap apa yang pernah dilakukan sewaktu hidup. Kalau baik, in syarran, fa syarrun. Kalau perbuatannya jelek, dibalas dengan kejelekan. Kalau perbuatannya baik, akan dibalas dengan kebaikan. Pa'-napa nèka abâli dâ' ka abâ' dhibi' kaulâ bân ajunan. Mangkana mon bâdâ orèng lako jhubâ', ta' osa wet-ruwet sampèyan. Orèng nè mon dengghi, mon lako jhubâ', bânnè dengghi ka sampèyan, dengghi ka abâ' dhibi'eng. Apa-napa sabâb? Karna setiap kajhubâ'ân bân kabhâghusân ka'dinto abâli ka abâ' dhibi'. Èngghi mon ghi' è dhunnya ta' peddhâng, Ka'. Èngghi mon ghi' è dhunnya ghânjhârân ta' peddhâng, dhusa ta' èkatèla', è akhèrat bhâkal bâdâ bâlessanna. Mon mangkèn kan ta' peddhâng, ghânjhârân ta' èkatèla', dhusa ta' èkatèla'. Sèra sè alako dhusa, ta' ètemmo. Jhâ' sakèng apan lako dhusa tombu bulu sèttong. Lako dhusa polè tombu bulu. Enjâ' makè sè neggu' mik dhâddhi ketthang jhâ' no. Jhâ' ghellâ' padâ ketthangnga. Empet bânnè sakanèka. Ghellâ' polè co-ngoco pentong bi' ko' taman-taman. Malè bâdâ carètana rèng ghântheng engko' dhâggi'. Akopa'. Empa dhâddhi marduwâ'eng bi' ko' akhèrra. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pertama, hadirin, èghâbây matè dâri dâlem tabu', ngghi. Èpaodi', bâdâ è Blimbing. Marèna, matè polè maso' ghâlem kobhur. Ngallè tello alam ka'dinto kabhutowan kaulâ bân sampèyan ta' padâ. Laèn alam, laèn kabhutowan. Bâji' sè bâdâ è lem tabu' nèka, hadirin, jhâ' sakèng ètanya'aghi, "Bâji', kakè pola parlo tanang, yâ?" "Enjâ', makè bâdâ tanang dâ' HP-na." "Pola parlo soko?" "Makè bâdâ soko dâ' bâlla." Ngghi. Bâji' è lem tabu' nèka sè parlo coma sèttong. Napa? Bujel. Ma' parlo ka bujel? Karna bâji' salama 5 bulân, dâri kandungan 4 bulân sampè' lahir, nèka ngènom dârâna rèng seppo binè'. Mangkana rèng seppo binè' nèka ketika ngandung nèka lo' haid. Tapè ta' lèbât colo', lèbât bujel. Mangkana bâji' è lem tabu' nèka sè èkaparlo coma bujel. Lahir ka Blimbing. Ghu ta' bujel sè èketthok dâ'-adâ'. Èbuwâng ta' èbuwâng? Lambâ' è lem tabu' sè èkaparlo bujel. Ngallè ka belimbing, bujel ta' paraddhu. Arapa? Ngallè alam. Napa mangkèn sè èkaparlo? Pèssè. Èngghi. Bâdâ è dhunnya nèka, napa sè èkaparlo? Pèssè. Kan èngghi. Uang bukan segalanya, tapi segalanya butuh uang. Bukan èngghi. Dhunnya nèka sè èkaparlo. Arta, emmas, pèssè, nèka sè èkaparlo. Rajin sampèyan mon tempona ghighir, jhâ' labân. Mon èlabân ta' marè. Sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' 3 juz ta' ambu sakalè. Bukan èngghi. Jhâ' sè lakè' karo atanya roko', "Dimma roko', Lè'?" Ghu ta' masè bâdâ dinna', apalagi bi' kakè rèng ghâssin. Anyabâ, "Jhâ' kakè, Ka', jhâ' roko' lè, Ka', tanya'aghi ka engko', mè' ta' mèkkèr, kèrèna arapa rèng binè' bânnè kèng ta' rèpot, tèghu ra-kora, dimma ra-kora, dimma bâkoma, dimma sè ghi' ana'na, jhâ' roko' naghi tanya ka engko', aramon sè dhibi' kèng ta' mella' bighina matana, yâ. Rèng binè' jhâ' bânnè kèng ta' ruwet, Ka', marè kèrèna, Ka', rèng binè' dâpor jhâ' ka bârâ' ka tèmor, mon palanjhâng dâpa' mon ka Banyuwangi." Jhâ' akopa' kakè sè èkoca' rè, Bu. Wa' ta' todus rè. Bukan èngghi. Rèng binè' mon tempona ghighir sanèka, ghighir. Jhâ' sambidin, mon sambit jhâ' abit sè marèya. Jhâ' rèng binè' nè mon kadhung ghighir paènga' TV budhu. Onèng TV budhu. TV jiyâ mon kadhung budhu èpatè'è lo' matè. Èpakènè' sajân nyarèng. Jhâ' jhâng sè lakè', "Jhâ' jâ-kajâ, Lè', èkèdhing rèng madâ jâ." Torot! Soro jhâ' jâ-kajâ, ngegas. Maka sèttong carana, Ka', èbâlâ'âna bi' ghulâ ghi. Sampèyan mon terro bârâs, sè binè' ketika ghighir, teng, teng, teng. Sampèyan ngoca' sanèka, "Ambu, ambu, ambu. Yu, ka tokona emmas." Asalènan rè, Ka'. Mon ta' akaca, yâ. Ta' parcajâ sampèyan. Oddhiyaghi, lho, oddhiyaghi. Pan ghighir, jhâ' labân. "Wis, ambu, ambu. Jhâ' wis, ayo, ka tokona emmas bhâi, mayu." Mon ta' akaca, pas asalènan, yâ. Ghibâ sapèdaan ghunjhing, dâpa' ka tokona emmas. "Dinna', Lè'?" "Iyâ, Ka', yâ, Sinar Jaya, rè." "Yâ wis, mayu molè." Sè ngajhâk mellè emmas sapa? Jhâ' kèng ngajhâk entar ka tokona emmas. Oddhiyaghi, Ka', mon ta' 3 bulân ta' èberri', yâ. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan bâdâ è dhunnya nèka, hadirin, sè èkaparlo dhunnya, sè èkaparlo, kan èngghi. Makè napa, Boy? Abângon roma, parlo pèssè. Bângon masjid, parlo pèssè. Ca'èpon rèng Madhurâ, "Idza kanal modal, wujidal model." Mon bâdâ pèssèna, wo, bisa del-model napa, Boy? Kan èngghi. Parlo bângon masjid terro rajâ, nyombhâng pèssè. Mon tadâ' pèssèna, mèrèng maghi tèyanga. Yâ, cem-macem. Ta' mon Pangèran ghâbây tasè', kun, dhâddhiyâ bâ'na, fayakun, dhâddhi. Langngè', kun, dhâddhiyâ bâ'na, fayakun, dhâddhi. Allah mon abâi-ghâbây, kun, fayakun, kun, fayakun, kun. Ta' osa pèssè, kèng mon orèng Balimbing ghâbây masjid, adâ' nyombhâng, pas ngoca', "Masjid, kun," yâ pagghun. Pèssè, sè èkaparlo, pèssè. Mon pèssè bâdâ, baru sè nomer duwâ'. Ini. Èngghi napa èngghi? Panas kepanasan, hujan kehujanan, demi anak istri rela ku jalani. Aku langkahkan kaki mencari rezeki. Kalau sudah kaya, mau kawin lagi. Nah, biasana sanèka. Nyanyi kè. Ta' lè soro molè bhâghellâ' nè. Sella ngoca' ekkè ka engko'. Kuteppa' karè ngapa dinna' rèya? Nyanyi kè, èko. Ghulâ andi' ghuru. Ghuru dân ghulâ asmana Kè Haji Zarkasi bin Kè Abdul Hamid. Kè Zarkasi nèka seppo. Sèttong bâkto ajhâlân, Kè Zarkasi nèka kaduwâ. Tageppok bân orèng tengnga jhâlân, orèng nèka pas ngoca', "Ka' kamma'a, Kè?" Ghuru ghulâ pas nyambit, "Entara ka dâjâ'ânna, Li'." Ongghuwân nèka bânnè dungè. Kan lagi, kamma kè, èko. Kèra kadhâ' jâ' ennalè, èko. Bi' kancana tanya'aghi, "Kennal sampèyan, Kè?" "Enjâ', lo' kennal." "Mè' alè'-alè'an?" "Sapa sè nyabât alè', èko?" "Jhâ' engko' ngoca' elli' ghi' bhuru." Wis, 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 intermezzo jâ, embu. Wuh, molè mayu. Hah? Mayu, mayu. Engko' makè è roma, Lè'. Mon ta' dâgghâ ro-toron, ta' toron, Kak. Enggak. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon maso' ka akhèrat, hadirin. È lem tabu' sè èkabhuto, bujel. È bâdâ è blimbing sè èkabhuto, pèssè. Maso' ka akhèrat, maso' ka alam barzakh, sè èkabhuto. Napa? Ghânjhâ? Ta' bhuto. Pèssè? Ta' bhuto. Makana bâjâ nèka lahir mareggem lambâ'. Arapa mè' mareggem? Manossa nèka andi' tabi'at rowa.